لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فصل. التذهيب في أدلة متن الغاية والتقريب яхаш жай ма дарий вай дешаш дар, كتاب الطهارة дар, тӀаккха пезгашта масхь дар белгалдеш да фасл да ер. والمسح على الخفين جائز. Пезгашта масхь дар мегаш да бусалба динагахь. ودليل جوازه أحاديث كثيرة. Из пезгашта масхь де мегаш хилара дуккха хьадисаш доагӀа. ХӀана аьлча из мег яхаш дола хьукам хӀама даьдий, даьд тӀаккха цунна тӀатайжа долаш дола бух, Даьла Элчан къамаьлаш да, منها ما روى البخاري ومسلم. Бухари, Муслима дийца хьадис да цаӀ. واللفظ له, амма бакъда дешаш Муслима хьадиса дешаш да. عن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه أنه بال ثم توضأ ومسح على خفيه. Пайхамара асхьабех саг ва из, Ибн Ӏабдиллахь аль-Бажали яхар. Цо ваха ший ламаз цӀено а яь, тӀаккха ламаз ийца а ийца, пезгаш Ӏо ца доагӀаш масхь дир цо. فقيل له, цунга хаьттар: تفعل هذا, масхь ду Ӏа пезгашта? Когаш балац Ӏа, йоах цо. فقال: نعم, ду аз масхь пезгашта, аьлар цо. ХӀана аьлча: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بال ثم توضأ ومسح على خفيه. ХӀана аьлча Даьла Элча ламаза ара а ваха, хьачувена, ламаз ийца а ийца, пезгашта масхь даь дӀаводаш бӀаргавайра сона, тӀаккха Даьла Элчан суннат да ер, йоах. قال الحسن البصري رحمه الله تعالى, Хьасан аль-Басри яхаш табиӀинашта беза болча табиӀинех саг волаш, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, кхыболча асхьабашкара Ӏилма хьаийца, беза болча Ӏаламнахах саг волаш, мазхӀаб да волаш саг ва-кх, цо йоах. Цун цӀерагӀа, روى المسح 70 نفسا فعلا وقولا. Пайхамара асхьабех саг ва, 70 сагагара хьадийца да масхь дар. Цхьаболчар шоаш масхь хьадеш хьахьекха да, вокхар пайхамара йовхар мег яхаш хьадийца да аьнна, цун цӀерагӀа къамаьл доагӀа. Масхь де мег بثلاثة شروط, кхо бехкам вӀашагӀкхете. Хьалхара бехкам: أن يبتدئ لبسهما بعد كمال الطهارة. Вуцца ламаз ийца хьаваьнначул тӀехьагӀа тӀаккха пезгаш хьатӀадувха дӀаволавала веза. Цудухьа ламаз ийца валале цхьа ког била а била, цул тӀехьагӀа цо пезг хьатӀадийха, тӀаккха шоллагӀа ког била цо пезг хьатӀадувхе, тӀаккха цо цул тӀехьагӀа масхь даьд аьнна, пезгашта масхь даьр вац, ламаз кара хургдац цун, пезгаш Ӏодаьха ламаз эца дезаш ва из. ХӀана далил ма дезий цу моча хӀамана? Цун далил да: عن المغيرة بن شعبة яхаш пайхамара асхьабех саг ва, رضي الله عنه, цо йоах: كنت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذات ليلة في مسير. Цхьан дийнахьа пайхамарца цхьан гӀулакха долхаш дар тхо. فأفرغت عليه من الإداوة. Цо ламаз эцача хана хий Ӏокхорзаш лаьттар со. Ер а, да, зӀамагӀа де мегаш хилар да, ламаз эцача хана воккхагӀчоа хий хьатӀадар, хий Ӏокхорзар, гӀо де мегаш хилар хьагойташ да ер. فغسل وجهه, юхь йилар цо, пайхамара, وغسل ذراعيه, кулгаш дилар, ومسح برأسه, керта масхь дир, ثم أهويت لأنزع خفيه, тӀаккха пезгаш хьадаха Ӏоткхайдир со, Ӏоткхайдир со пезгаш Ӏодаха. فقال: دعهما, даха дезац хьона, дита, аьлар пайхамара. ХӀана? فإني أدخلتهما طاهرتين, ламаз ийца а ийца Ӏочудехка да уж когаш. ТӀаккха ламаз ийца а ийца Ӏочудехкад аз аьнна пайхамара алар хьахайт, ламаз ийца ваьлча мара пезгаш хьатӀадувха йиш йоацилга, йоах цо. ТӀаккха فمسح عليهما, цар тӀа масхь даь дӀавахар из. Цудухьа имам Бухаре чу ер хьадис белгалдеча хана, Сахьихь Бухаре чу баб даьд цо. Китабу ТӀахӀарат да цун, باب الوضوء аьнна баб хьадаьд, цига йоах цо, вузу дувцача моттигашка: باب إذا أدخل رجليه وهما طاهرتان. Ламаз ийца а ийца, шаккхе ког била ваьнначул тӀехьагӀа цо пезгаш хьатӀадувхе, тӀаккха цунна масхь де мегаш хилар аьнна, иштта баб хьа а даь, ер хьадис хьадоаладаьд цо. ШоллагӀа бехкам ба вай: وأن يكونا ساترين لمحل غسل الفرض من القدمين. Бала парз да аьнна белгалбаьккха болаш болча ши ког къайлабаьккха хила беза из. Тхьовра ламаз эцар парз белгалдеча хана белгал ма даьккхадарий вай, когаш балар да хьакхайнгаш чу а лоацаш. ХӀа, وأرجلكم إلى الكعبين ма аьннадарий Дала. إلى маӀа ма аьннадар, مع الكعبين, хьакхайнгаш чу а лоацаш тӀаккха. Эггара лоацагӀа цу боараме хила деза вай безгаш. ХӀана? ХӀана аьлча, لأن الخف موضع المسح. Вай масхь де дезаш йола моттиг безиг я. ТӀаккха, значит, йила езаш йолча когамашта дӀаэтта еза. Из йила мел езача метташка из моттиг чулаьца хила еза цо, хӀана аьлча бадали мубдал хьукм хьаэцаш да, аьнна, иштта оттадаьд ШафиӀийчо, رحمه الله. وأن يكونا مما يمكن تتابع المشي عليهما, иштта а дийха, гӀулакха дӀа-хьа вахалургволаш хила деза из. Цун маӀан фуд тӀаккха? Геттара сом хила йиш яц из. Сатт-сатташ когаш дӀа-хьа вахалуш хила веза. Геттара диткъилг йоацаш хила деза из. ДӀаараваьнна, машенаш дӀачухайна, наькъа тӀа дӀаводаш, хьавоагӀаш, чу аравоалаш, иштта лелалуш дола хӀамашта юкъера хӀамаш хила деза уж. ХӀана аьлча, لأن المسح رخصة فيما تدعو الحاجة في لبسه. ХӀана аьлча, масхь дар хьона шариӀато дополнительно, шариӀато хьона шолхагӀа яь йолаш йола аьттув я из. ШоллагӀа хьона цо яь рухсат яхар, когаш бала беза аьнна Ӏооттаяь хьукм ма латтарий. Цу тӀара хьа а яьккха, шоллагӀа цо хьона яь йолаш йола аьттонашта юкъера аьттув я из. ТӀаккха из аьттув эшаш йолча моттиге, хӀама тӀаийха хьо лелача хана эшаш йолча моттиге мара кхы яц из. ТӀаккха وهو عادة مما يلبس للمشي عليه, Ӏадатагахьа тӀа а дийха, дӀа-хьа а ухача хӀама мара кхы мишта леладу из? ТӀаккха из мо долаш дола хӀама цу муш метте цу Ӏадата Ӏотхьош хул, тӀаккха цу духьашка тӀа а дийха лелалургдолаш дола хӀамашта юкъера хӀама хила деза из. ТӀаккха цу чура дӀадоал вай тӀаккха йиткъилг носкеш. Вай хьатӀайоахаш йола йиткъа пасташ, йиткъа пасташ чу ягӀац цу чу. ТӀаккха а имам Махьаллийчо а, кхыболча Ӏаламнаха, вай ШафиӀий мазхӀабага ӀобоагӀачар, хий Ӏотеттача хий чакхдоалаш йоацаш хила еза из. ТӀаийха дӀа-хьа лелаш йолаш хила еза из. ТӀаккха цу шин хӀамо уж пасташ, йиткъа пасташ, тхан пасташ дӀаарайоал, сом паста ца хуле. Сом паста малагӀа я? ТӀаийха, безиг когаметташка чу аравоалаш лелаш йолаш ва хьо, Ӏотеттача цу сахьате хий Ӏочакхдоалаш дац из, масала. Цу тайпара йолаш йола паста тӀаийхача масса де мег. ТӀаккха цунна ӀотӀехьа еш хулаш да пасташца масса даьдар яхаш дувцаш да Элчан къамаьл, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха е кхо бехкам хьа вӀашагӀкхете, тӀаккха мара кхы масса де мегаш дац хьона. Тхьовра масса дар мегаш да, пайхамара масса даьд аьннадарий вай? Амма е кхо бехкам вӀашагӀкхете, хӀана, умучо мара кхы даь дац цо из тӀаккха, хӀана, цо даьча тайпара де деза из. ويمسح المقيم يوما وليلة. Цо масса де йиш йолаш йоах наькъахо мел воацаш вола саг, наькъахо. БӀаьхача наькъа водаш мел воацачох наькъахо алац вай тӀаккха. Цох мукъим оал вай. Денни бусси масса де йиш я цо. والمسافر наькъахо ثلاثة أيام بلياليهن, кхаь денни кхаь бусси масса де йиш йолаш ва. Цун бух ба вай. روى مسلم عن شريح بن هانئ قال, цу Шурайхьо йоах: أتيت عائشة رضي الله عنها, е Шурайхь табиӀинех саг ва, Ӏаишат йолча вахар со, йоах, пайхамара сесаг, رضي الله عنها, أسألها عن المسح على الخفين, пезгашта масхь дар хатта аьнна вахар со. فقالت عائشة, аьлар: ائت عليا, вале Ӏаьла волча гӀо, Ӏали ибн Аби ТӀалиб ва-кх из, турпал Ӏаьла оал вай цох, رضي الله عنه, فإنه أعلم بهذا مني, е болх Ӏаьла дика хов хьона, хӀана, наькъа дӀаболхаш, чубоагӀаш, Ӏаишат кӀезига ма лийнай, цӀагӀара болх, цӀагӀа леладаь хӀама Ӏаишата дика ховр, е болх Ӏаьла дика хов хьона сона чул, аьлар цо. ХӀана? كان يسافر مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамарца наькъа лелаш вар хьона из. فسألناه, хаьттар оаха Ӏаьлага тӀаккха, йоах Шурайхьо, даха-даха, فقال, Ӏаьлас аьлар: جعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثلاثة أيام ولياليهن للمسافر ويوما وليلة للمقيم. Кхо ди, кхо бийса наькъахочоа далар Даьла Элчано, ди, бийса наькъахо мел воацачоа далар Даьла Элчано, аьнна, Ӏаьлас иштта белгалдаьккха хьадис да, хьадис дийцар имам Муслима, бух ер ба вай тӀаккха, цу хьадиса тӀа дайжад вай. وابتداء المدة من حين يحدث بعد لبس الخفين. Из ха дӀайолалу, ди, бийса дале, кхо ди, кхо бийса дале, Ӏа ламаз ийца пезгаш хьатӀа ма дийххинге йолалац из ха дӀа. Масала, ламаз ийца пезгаш тӀа а дийха, цул тӀехьагӀа ламаз карара даьлча, цигачара. Масала, Ӏуйра ламаза ламаз, цхьа лам пезигаш тӀадийхад Ӏа. ДӀа малхбуза ламаза мара ламаз карадаьнна дац хьа. ШоллагӀа дийнахьа малхбуза ламаз ха хиллалца пезигашта масхьа де йиш йолаш хул хьо, йоах. فإن مسح في الحضر ثم سافر أو مسح في السفر ثم أقام أتم مسح مقيم. ТӀаккха цӀагӀа волча хана ламаз карадаьнна, цӀагӀа масхьа даь, цул тӀехьагӀа наькъа араваьнна ва-кх хьо. Дий бийса даьнначул тӀехьагӀа пезигаш Ӏо а даьха, когаш гӀулла беза хьона. ХӀана, дӀа цӀагӀа вагӀачун хьукам соцадаьд вай из. Наькъа волаш дий хьай масхьа деш воагӀаш вар хьо, чукхаьчар-кх хьо дий бийса далале. Чу ма кхаьччинге ха чакхйоал хьона, ди бийса даьнначул тӀехьагӀа масхьа де йиш хилац хьона, йоах цо. Из масхьа де йиш йолаш йола ха я, ер я вайцига. ويبطل المسح بثلاثة أشياء. Кхаь хӀамах цхьа хӀама нийслой, масхьа дӀадоал, масхьа дайхар цун, цо даь масхьа дайхар. بخلعهما, ши пезиг цо Ӏодоаккхе, царех цаӀ цо Ӏодоаккхе, дӀа масхьа даьчул тӀехьагӀа, дӀа ламаз ийца, ламаз карадалале Ӏа пезигаш Ӏодаьхад аьнна новкъа дац, Ӏодаьха юха хьатӀадувхача новкъа дац, хӀана, ламаз карадаь хьа. Амма бакъда из ламаз ийца, ламаз карадаьнначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа масхьа даь ва-кх хьо, цул тӀехьагӀа Ӏа цхьа пезиг Ӏодоаккхе, шаккхе пезиг Ӏодоаккхе, тӀаккха ламаз карадоал. ШоллагӀа, وانقضاء المدة, ха чакх ма яьллинге, тхьовра аьларий вай, наькъачоа кхо ди, кхо бийса деннад вай, а наькъа мел воацачоа ди, бийса деннад вай. Амма бакъда хьай ламаз ийца масхьа даь хьо вагӀаш цхьа сахьат ма даьллинге, сутка дӀаяьлар-кх хьа, ди, бийса чакхдаьлар хьа. А ди, бийса чакх ма даьллинге дайхар хьа масхьа. Кхы, وما يوجب الغسل, лувчар Ӏотталуш деш дола белхо. ДӀа дахача дарсага вай белгал ма даьккхарий, кхо хӀама кхалсага, маӀа сага юкъе дар вай. Цу кхалсага, маӀа сага юкъе долаш дола кхо хӀама, вижар гӀаттар хилар а, хий арадалар а, валаре цу кхаьннел цаӀ. ТӀаккха хий арадалари, вижар гӀаттари, кхалсага хьайз дари, из белхаш да уж тӀаккха. Цар масхьа дохаду. Из чакхдаьлар. فصل. ШоллагӀа дола фасл да ер. Таьмадар белгалдеш. ХӀана аьлча масхьа дар яхар, таьмадар яхар ши хӀама да, масхьа дар яхар, хӀанз вай белгалдаь куцаш декъе куц дар вай, ламаз эцаш волаш волча саго, когаш булт ца буллаш, ший тӀадийха пезигашца масхьа дар. А таьмадар яхар кхы а болх ба. Таьмадар яхар хий доацаш висача саго лувча везаш ва, е ламаз эца дезаш ва, карадаьннад ламаз. Амма бакъда хий дац, или хий Ӏокхарза йиш йолаш вац из. Цо йост йоаллаш дола лаьтта, йост яхар фу, ӀажагӀа дале, Ӏаьржа дале, мура дале, из лаьтта башха дац, да гӀумме кхере юкъе боацаш, йост йоаллаш дола лаьтта, цу лаьттача кулгаш Ӏотеха, из йост кӀезига хьаийца, дукха яле фу теха, дӀа а яьккха, бата кулгаш Ӏотхьакхар, аьтта пхьарса иштта, аьрда пхьарса иштта. Вот уж кулгаш Ӏотхьакхар, цох масхьа дар оал вай. Лувчар тӀадежача саго из болх мара бе безац, ламаз карадаьча саго из болх мара бе безац. وشرائط التيمم أشياء, таьмам деш хилча пхи бехкам вӀашагӀкхета беза. Хьалхара бехкам ба вай: وجود العذر بسفر أو مرض. Бехказло хила еза цунна цкъа. Бехказло малагӀа яр? Наькъа водаш ва, хий дац. Из бехказло я. А цӀагӀа вагӀача сага хий ца хилча бехказло яц, хӀана, цӀагӀа хий доацаш наггахьа мара моттиг нийслац, тӀаккха цу муш метте таьмам даь кӀалхарваллац хьо. Амма бакъда наькъа хий доацача моттиге хул, из уже бехказло я. ШоллагӀа лазар да, хьо цӀагӀа вале, наькъа вале, хий дале, деце, Ӏокхарза йиш йолаш вац хьо хий. Из бехказло я. Бехказло хила еза. ТӀаккха ер таьмам дар машруӀ ма дий, машруӀ яхар бусалба динагахьа латтача доакъашта юкъера дакъа да ер, Даьла Элчано дӀаоттадаь. ТӀаккха из машруӀ долаш дола бух вай тӀатайжа бух الكتاب والسنة والإجماع оал вай. Таьмам де мегаш хилара далилаш, эггара хьалха Къуръан аят да, шоллагӀа пайхамаро хьабелгалдаь пайхамара къамаьлаш да, из хьукм соцахилара уммата барт тайна иджмаӀ да. Къуръан чу Дала йоах: «وإن كنتم مرضى», цамогаш да шо, хий Ӏокхарза йиш йолаш дац, хуле. «أو على سفر», шоаш наькъа долхаш хий доацаш дусе. «أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء». ТӀаккха ламаз цӀено а ваха, ламаз карадаьннад хьа, е кхалсага хьокхаш ламаз карадаьннад хьа, «فلم تجدوا ماء», хий шоана кора ца доагӀе. Хьал могаш воацаш ва хьо, ши Ӏузр белгалъяьккхар хьона Дала. Хьал могаш воацаш ва хьо, е наькъа водаш ва хьо, ламаз карадаьлар хьа, хий лахаш хий кораданзар хьона. ТӀаккха фу ду Ӏа, йоах Дала? «فتيمموا صعيدا طيبا», цӀенача лаьттах. А саӀид яхар фу, йост йолаш дола, хӀанз вай дийца лаьтта, из Ӏаьржа лаьтта дале, кӀай лаьтта дале, башха дац. ТӀаккха мишта де деза хьабелгалдоаккх Дала тӀаккха. «فامسحوا بوجوهكم», йовхьамашта масхьа дергда оаш, «وأيديكم منه», кулгашта масхьа дергда оаш. Кхы дӀахо де дезачоа. ХӀана, иштта Дала Къуръан чу ше хьабелгалдаьккхад, Мас дар бехказло я, мас мича хана дезе, мишта дезе. Далил из Къуръан аят да. А пайхамара хьадис, суннатагахьа дола далил оал-кх вай цох, Элчан къамаьл да, صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамаро йоах: «وجعلت لنا الأرض كلها مسجدا وجعلت تربتها لنا طهورا». Ер лаьтта, йоах Дала, маьждиг даьд вайна. ДӀаэттача метте ламаз де йиш йолаш цӀена да ер, а ер лаьтта, цох ламаз кара хулийташ, лувчар тӀера доаккхаш, цӀено а яь вайна лаьтта хий доалаш дезача моттиге аьнна, «إن لم نجد الماء», хий кора ца доагӀе аьнна, Элчан къамаьл доагӀа, имам Муслима дийца. ТӀаккха Элчан асхьабий, табиӀиний, салафий, халафий а уммата барт тайнаб, из хьукм иштта цацахилар. ТӀаккха бехказло хилар, хьалхара бехкам бар вай, шоллагӀа бехкам: «ودخول وقت الصلاة», ламаза ха хьатӀаяр. ХӀана, ламаза ха хинначул тӀехьагӀа мара из таьна де дезаш дола моттиг хьаягӀац хьа. Цул хьалха таьна де Ӏоха йиш йолаш вац хьо. А хица ламаз ийца Ӏоха йиш йолаш ма варий хьо. А таьмагахьа иштта дац хьа. Таьма, ламаза ха хинначул тӀехьагӀа, тӀаккха хий доацаш хьо виса вале, тӀаккха мара дац. «وطلب الماء», хий лахар да кхоалагӀа. «وتعذر استعماله», е из хий Ӏоткъаза йиш ца хилар да. «وإعوازه بعد طلبه», лахачул тӀехьагӀа из корсадар да. Вот цу чу доагӀа из. ХӀана аьлча, из хий Ӏоткъаза йиш йоацаш хьо вале, хий дале, деце, лаха мишта деза хьа? А хий Ӏоткъаза йиш йолаш ва хьо, наькъа ва хьо, лахад, Ӏа кораданзар хьона. ТӀаккха уже ха хьатӀаеначул тӀехьагӀа хий лаха а лаха, хий кораданзар хьона. ТӀаккха уже таьма ду Ӏа. Ха хинначул тӀехьагӀа хий Ӏоткъаза йиш йоацаш лазар да хьона, тӀаккха таьма хьаду Ӏа. КхоалагӀдар: «والتراب الطاهر له غبار». ЦӀена лаьтта, «له غبار» яхар йост йоаллаш ала деза, гӀум йоаллаш аьнна доацаш, хӀана аьлча гӀубар яхар гӀум яц. ГӀум рамал я. А гӀубар фу йост я, оаталуш дола лаьтта яхар да из, хьа геттара вӀашагӀтаӀа, кирпиш санна вӀашагӀтаӀа лаьтта доацаш, оаталуш дола лаьтта, Ӏажагӏа дале, Ӏаьржа дале, мур дале, башха дац. «فإن خالطه جص أو رمل لم يجز». КӀире, гӀуме цо йоаллаш хуле, пайдана дац хьона из таьма де, цӀена йост хила еза хьона из. Но амма да са зӀамига гӀум цига юкъе яле а новкъа яц хьа, йост дукха хуле. «وفرائضه أربعة أشياء», таьма деш хилча, хиланза даргдоацаш дола паразаш, арканаш оал вай царех. Рукн фу яр вай? Ӏа хьадеш долча хӀаман дакъа, таьман доакъаш, уж Ӏа хьадеча мара таьма кхоачаш ца хулаш яхар да вай параз яхар. «النية», эггара хьалха нийят дар да, хӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم: «إنما الأعمال بالنيات», аьннадар, Ӏа хьаяь Ӏамал шарӀагахьа лоархӀаш яц нигат ца дича, тӀаккха фу оал цо? Таьма лоархӀаш дац хьа нигат ца дой. «ومسح الوجه», тхо Къуръан чу аьннача тайпара юхьа мас дар. Мас дар яхар фу яхар да? Лаьтта хьа ийца, бата тӀа иштта кулгаш Ӏохьокх Ӏа. Йила мел йолча моттиге. «واليدين مع المرفقين», кулгашта мас ду Ӏа. Тхьовра аьннача тайпара иштта хьавола а вале, иштта йола кулг хьаттахьа Ӏа, иштта хьавола а вале, ер иштта хьаттахьа Ӏа, тӀаккха ши кулг вӀашагӀхьокх Ӏа. Йисте ваьлар хьо. Таьма из да. Уж хӀамаш Ӏа хьадича паразаш кхоачашде ваьннав хьо, «والترتيب», аргӀа лораяр. Цкъа бата а даь, цул тӀехьагӀа кулгашта мас дар. ХӀана? Далил да цу хӀаман, «لقوله تعالى: فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه», йоах Дала. Шоай кулгашта, юхьмашта мас де, кулгашта мас де. А «إنما الأعمال بالنيات» аьнна тхьовра вай дийца долаш дола хьадис дар вай тӀаккха. Цудухьа шиъ рукн цох хьавӀашагӀъеллай. «وسننه ثلاثة أشياء». Кхы а суннат долаш кхо хӀама да. Суннат хьанех оал аьлар вай? «ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه». Ӏа хьадича Дала боккха маьл лу хьона, но Ӏа ца дича Дала бехк баьккха бац хьох. Таьма кхоачаш хиннад хьа, дизза таьма дергва хьо, амма бакъда кхы а маьл кӀалбитаб Ӏа. Цох суннат оалар вай. Хьалхардар التسمية، بسم الله الرحمن الرحيم алар да. Эггара кӀезигагӀа бисмиллахӀ да, бизза боарам بسم الله الرحمن الرحيم ба. «وتقديم اليمنى على اليسرى», аьрда кулга хьалха мас дар. Амма бакъда бата хьалха мас дар параз ма дарий вай? Амма бакъда аьрда кулга мас дича мас хул хьа. Къа даь дац Ӏа, Дала бехк боаккхаргбац хьох. Амма бакъда аьрда кулга хьалха дой, Дала маьл дукха лургба хьона. «والموالاة», юкъе ха ца ялийтар. Юкъе ха дукха ца ялийтар. Из а суннат да. «والذي يبطل التيمم ثلاثة أشياء». Таьмам дохадеш дар кхо хӀама да. Кхаь хӀамах цхьа хӀама хьона нийслой, таьмам дайхар хьа. Хьалхардар «ما أبطل الوضوء», ламаз карара мел доаккхача хӀамо таьмам дохаду хьа. Ламаз карара доаккхар вай наб яро, кхетам дӀабаларо, ваха баьнна, цамогаш даьнна, мича кхетамчунца дӀаваларо. Шин Ӏовратах цхьа хӀама арадаларо, кхалсагах кулг дӀахьокхадаларо, кхалсага вижар гӀаттар хиларо, цу хӀамаш ламаз карара доаккхар. ТӀаккха царех цхьа хӀама нийслой, таьмам дайхар хьа. ШоллагӀа: «ورؤية الماء في غير وقت الصلاة». ДӀа хий доацаш таяммам даьчоа да ер, дӀа лазар долаш таяммам даьчоа дац ер, цунна хий хиннадац аьнна бемачут. Хий доацаш таяммам даьд, амма бакъда ламаз деш латташ из веце, хий хьакхоачашехь таяммам дайхар цо. والردة, Дала лорадолда вай, кхоалагӀдар динах вохар, керастал дар оал вай цох, Дала лорадолда. Цу кхаь хӀамах цхьа хӀама нийсденначул тӀехьагӀа таяммам дох. ТӀаккха из хий хьакорадеча таяммам дохаш хилара далил да вай хьадис. Аба Зарр ал-ГӀифари йоах, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال, пайхамаро аьлар йоах: إن الصعيد الطيب طهور المسلم. ЦӀена лаьтта, бусалба сага ламаз эце, лувчар тӀера даккхе кхоачам болаш да хьона, وإن لم يجد الماء 10 سنين, 10 шера цунна хий кора ца доагӀе а, ну, فإذا وجد الماء, хий корадеча-м, فليمسح بشرته, хий цӀока Ӏоткъарза деза цо, فإن ذلك خير, из дикагӀа да цунна. Дешаш дикагӀа да яха маӀан дац ер, из данза варгвац яха маӀан тӀехьа маӀан да. Хьадис дийцар имам Тирмизи ва. وصاحب الجبائر يمسح عليها ويتيمم ويصلي. ХӀанз унахошта юкъе цхьаькха цхьа саг ва, пхьарсагӀа зиппар хетта саг оал вай цох. Гипс елла яле, цо мала кхы перевязка яь яле а, тӀера Ӏояккха йиш йоацаш. Зиппар хетта саг ва из. Из йолчо фу ду? Из йолчо ший могаш маьже Ӏоюлга йоах, цига Ӏад ма кхаьчча, хица тӀоадаь цу кулг хьокхаргда, масала, цул тӀехьагӀа тхьовра белгалдаьча тайпара таяммам дергда цо, тӀаккха ший ламаз хьаду цо. ولا إعادة عليه إن كان وضعها على طهر. Из зиппар цо ламаз кара долаш хана Ӏотделла дале, ламаз юха де дезаш вац, а ламаз кара доацаш хана Ӏотделла дале, зиппар хьа а даьккха, ламаз ийца юха Ӏотдала декхар ва, зе хургдолаш моттиг еце. Амма бакъда иштта цо ца дой, ламазаш тӀехьа юха де дезаш хул из. Цун далил да Джабира дийца хьадис, Даьла раьза хилва цунна, قال جابر йоах: خرجنا في سفر. Наькъа дахадар тхо йоах, гӀулакха пайхамаро дахта. فأصاب رجلا منا حجر فشجه في رأسه. Тхона юкъера цхьан сага кхера кхийтта, корта хоадабаьбар, тӀехк йохаеш корта хоадабаьбар чӀоагӀа. ثم احتلم, тӀаккха хоадабаь корта дӀабихкаб цо, набара Ӏеха а венна, вас веннав из, мани араялар оал вай цох. ТӀаккха лувчар Ӏад ма дожарий цунна, вай белгалдаь бахьан ма дарий из. ТӀаккха فسأل أصحابه, ший новкъосташка хаьттар цо: هل تجدون لي رخصة في التيمم؟ ТӀаккха ламаз кара даьлча таяммам де дезарг ховш бар ераш. Амма бакъда лувчар тӀадезаш таяммам де йиш я пайхамарга хаьтта, нийсденна дацар царна. Цудухьа йоах цо, шоана сага хӀама хезадий шоана пайхамаро оалаш, хӀама хой шоана, таяммам де Ӏе йиш йий хьогӀ са, хӀана аьлча корта хоадабаьб са, хий кхеза йиш ма йий са. ТӀаккха فقالوا, цар аьлар: ما نجد لك رخصة, дера, тхона хьаховча хӀама мац. وأنت تقدر على الماء, хӀана аьлча хий долаш да вайга, хий долаш хана лувча ма везарий хьа, хий ца хуле мара таяммам де мича аьннадар, сона хьаховча хӀама мац, йоах цар. Да, хьадисача аята хий кора ца доагӀе ма аьннадарий цо? Аьннадар. Иштта кхетадаьд цар из маӀан. فاغتسل, лийшар из тӀаккха, فمات, валар из. ХӀана аьлча хий Ӏочудахад, лораш хий ӀочудоагӀа лег ма къарза хий ма йоахий, йоах. Валар из. فلما قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخبر بذلك. ТӀаккха тхо юха цӀадаьхкача пайхамар волча хӀама даьхкинге, болх дӀабийцар йоах пайхамарга, иштта моттиг хиннаяр, веннав тхона юкъера цхьа саг аьлча. فقال, пайхамаро аьлар: قتلوا, саг вийркъ оаш. قتلهم الله, Дала доаде шо. Пайхамаро баьккхар сордам хиннабац, дуӀа хиннад из. أي ألا سألوا إذا لم يعلموا، إذ لم يعلموا. Ай, хатта мегацарий оаш, шоаш ца ховш дола хӀама, йоах пайхамаро. فإنما شفاء العي السؤال. Дин ца долчун болх хӀама хаттар ба шоана. Мегац, иштта да, сона хезадар, сона-м иштта хетт яхаш долаш дола къамаьл дӀадаккхалаш, йоах пайхамаро. Декъаза долда шо. Цудухьа хатта хӀана хатта дац оаш, аьнна, бехк баьккхар пайхамаро. إنما كان يكفيه أن يتيمم ويعصر أو يعصب على جرحه خرقة ثم يمسح عليها ويغسل سائر جسده. أن يتيمم ويعصر أو يعصب على جرحه خرقة ثم يمسح عليها ويغسل سائر جسده. Тоъаш ма дарий цунна, йоах пайхамаро. Пашка Ӏотехка ший човна тӀа, цу тӀа тӀоадаь кулг хьакха, масхьа а даь, ший могаш йолча маьже йила а йила, дӀахо цо таяммам дича йисте ма воалларий из. Вот ер хьадис ба бух, хӀана аьлча пайхамаро фу белгалдаьккхар вайна, хӀа? Ший кертах яь йолча човна тӀа Ӏотхьакхар цо, зиппар Ӏотделлар цо, дӀахо лийчар из, могаш йола моттиг йилар цо, тӀоадаь кулг зиппар тӀа Ӏотхьакхар цо, тӀаккха тхьовра белгалдаьча тайпара таяммам хьадир цо. Из болх хьабеш йисте воаллаш вар шоана из, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха иштта бе беза болх яхачун далил ер да вай. ويتيمم لكل فريضة, хӀара парз ламаза таяммам де деза цо. ХӀана? Цкъа таяммам дича цхьа парз ламаз мара кхы де йиш яц. Далил малагӀа да? Даьла Элчан къамаьл. روى البيهقي بإسناد صحيح عن عمر رضي الله عنه. Байхьакъийс дийца хьадис да, хьадис сахьихь да. Ӏумара йоах, Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна. يتيمم لكل صلاة وإن لم يحدث. يتيمم لكل صلاة وإن لم يحدث. Ламаз карадаьнна деце а, хӀара парз ламаза таяммам де деза, аьнна, Ӏумара даь къамаьл да, пайхамара йоах йоах цо. Пайхамара йоах из йоах цо. Де деза из йоах цо. قول الصحابي оал вай цох. Ӏумар ибн ХаттӀаба къамаьл да из. Из къамаьл Ӏаьлас даьд, Ӏамр ибн Ӏаса даьд, Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса даьд, виъ асхьабо хьадаь къамаьл да из. ТӀаккха уммо долча хӀамашкахьа цун хьукм фу оал? حكم حديث مرفوع оал вай. Пайхамара йоах яхар морг да из, хӀана? Рухсат Даьла Элчангара хьаийцача мара кхы къоабалъеш яц. ТӀаккха пайхамара асхьабех цхьан саго ер хӀама иштта де деза аьнна рухсат белгалйоаккхе, пайхамара йоахар из яхилга да из. ТӀаккха хьадис бух цу хӀаман. ХӀана аьлча имам ШафиӀийс мазхӀаб, رحمة الله عليه, Даьла Элчан къамаьл бух боацаш дац. Даьла Элчан къамаьл Къуръан аят, пайхамара къамаьл, асхьабаша пайхамарагара хьаийца никъ, асхьабаша баь барт, цар белгалдаьча хӀаман чу доагӀаш дола къияс. Из да имам ШафиӀийс мазхӀаб. ويصلي بتيمم واحد ما شاء من النوافل. А суннат ламазаш-м шийна мел лов хьаде йиш йолаш ва из. Лакха волча Дала тавфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.